Durante fulan Maiu tinan ida-ne'e, Sentru Saúde Comoro kontinua rejistu kazu SPA-AS no tuirmai moras seluk hanesan moras kulit no diarreia. Diagnosa aas liu mak ida moras infesaun respiratóriu, ida tolu tutuir malu mak aas liu ne'e infesaun respiratóriu, moras kulit ho diarreia. Ida-ne'e kuaze fulan-fulan ne'e sempre sira, moras tolu ne'e mak sempre aas liu. Mane hanesan ema imus bebes, ema me'ar, dada iis, hanesan ne'e mak biasa maioria sira imus bee, me'ar. Tanba ne'e mak me'ar ho imus bee sira-ne'e tama ona ba SPA, otomatis nia sira-ne'e barak. Aas, hasilnya aas. Nia kauza ne'e husi, moras ne'e nia kauza ne'e husi. Kauza mas dala ruma iha tempu malirin, sira-ne'e mak datang malirin, halo imus bee, terus mak COVID, ho ita-nia klima, rai rahun, pasada sira-ne'e bele ho impaktu ba sira-ne'e mak me'ar.